បាទសួស្តីមិត្តទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញមិត្តអស់គ្នាក្នុងការបង្កើតនៅ YouTube Channel និងយកវីដេអូរកលុយដោយមិនបាច់ចាំបង្កើតវីដេអូឬក៏ថតវីដេអូអីទាំងអស់គឺយើងដោនឡូតវីដេអូគេយកមកប្រើតែម្ដងហើយយើងអាចរកលុយជាមួយនឹងវាបានអូខេកុំឲ្យចាំយូរអញ្ចឹងយើងធ្វើការ search ណាអញ្ចឹងខ្ញុំ search អំពី Kit ណាអញ្ចឹងនេះ Kit song អូខេ Kit songបន្តែក្នុងការគិតសងនោះខ្ញុំទៅចុចឡាយនេះអា filtering នេះអញ្ចឹងក្នុង filtering ហ្នឹង filter ខ្ញុំចុចឡាយនេះអាចថាហៅថា creative common នេះ creative common ណាអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើ creative common ហើយយកពីតគិតសងអញ្ចឹងមានថាគិតសងទាំងអស់នេះគឺអាចយើងអាចយកមកប្រើបានទាំងអស់ណាគឺដោយយើងមិនបាច់ជាប់ copyright អីទាំងអស់គឺយើងអាចយកមកផុសបានโอเคចឹងនេះគិតសងរបស់យើងណាយើងអាចនេះគឺសំខាន់យើងយកដាក់ថា creative common នេះគិតសងចឹងយើងចុចលើវាមកនេះបើទោះបីជាគេមាន logo របស់គេក៏ដោយក៏យើងអាចយកមកផុសបានដែរណាហ្នឹងចឹងយើងអាច download នេះចំនួន download វាច្រើនណា 800k ជាងចឹង download មកនេះយើង downloadតែមិនជា PHD ខ្ញុំត្រូវការ HD ណាចានេះ300បានតែ360ទេខ្ញុំមិនយកទេខ្ញុំធ្វើការ search ឡើងវិញខ្ញុំចូលទៅកាន់ home page វិញតោះមកទៀតខ្ញុំត្រូវការជ្រើសរើសម្ដងទៀតនេះអាគិតសងហ្នឹងហើយខ្ញុំចុច filtering រកដែរ creative common ណានេះគឺយើងអាចយកនេះអូខេ develop on the bus ចឹងយើងយកអាហ្នឹងមកcontrol ណាខ្ញុំ control កុំឲ្យវាបាត់កន្លែងហ្នឹងចឹងខ្ញុំខ្ញុំសុំម្ដងទៀតចឹងខ្ញុំចុចលើវាមក control មកវាបើកមួយទៀតនេះហើយខ្ញុំធ្វើការ download វានេះ download តែការធ្វើការ download ហ្នឹងគឺខ្ញុំប្រើ add on របស់កម្មវិធី Firefox ណាអានេះក៏បានដែរប៉ុន្តែវាបិទណាវាបិទលែងឲ្យ download okayចឹងនេះខ្ញុំធ្វើការ download កម្មវិធីនេះដោយសាររៀងយឺតបន្តិចណាហើយក៏អាច download ពីកម្មវិធី add on នេះដែរខ្ញុំ click មកយើងធ្វើការ add on មួយទៀត download ចេញមកសំខាន់អ្នកនរនេះប្រើអីក៏បានដែរសំខាន់ឲ្យតែអ្នកនរអាច download ចេញបាននេះអូខេចឹងខ្ញុំ download ហើយណាគឺទំហំវានេះអូខេនេះ720ខ្ញុំយក720ណាអាសុំតោះអឺខ្ញុំយក720បានហើយនេះ720ហើយខ្ញុំធ្វើការ sell ចឹងធ្វើការ sell មកនេះកម្មវិធីអឺជំរៀង devil on boss ហ្នឹងអូខេចឹងយើងអាចបិទវាចោលយើងដល់ download មួយទៀតនេះនេះ happy birthday song ឬក៏អើវាផ្សេងអ្នកសងអីហ្នឹងនេះអូខេអញ្ចឹងយើងអាចរកនៅ Happy Birthday song ចុះយើង control click មកយើងបើកវាមកនេះអញ្ចឹងធ្វើការ download ចុច line នេះមកបើសិននេះឲ្យវាអីទេភាសាវាយ៉ាងយូរតិចនេះអូខេ click វាមកនេះយើង download បានហើយតែយើងអាច click subscribe គេមួយក៏បានហើយឫសារយើង download ទៅគេអញ្ចឹងយើង sub ក៏បានមិន sub ក៏បានហើយដាក់ដល់ gold មួយមក gold song okay គឺគេមកឲ្យខាតមិនថាយើងឲ្យយើង comment យើងឃើញ worldwide តែម្ដងណាគេយើង comment មួយមក okay យើងធ្វើការ download បានចិត្តហើយនេះអានេះបានមួយហើយមួយទៀតចិត្តបានហើយតែសារអ៊ីនធឺណិតយើងយឺតតិចណាអធិស្ឋានអូខេចឹងនេះធ្វើការ download ពីវីដេអូគេយកមកធ្វើជាវីដេអូយើងតែម្ដងណាដោយអត់មានជាប់ copyright អីទាំងអស់ណាគឺយើងអាចរកលុយជាមួយនឹងវីដេអូហ្នឹងបានតោះឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ YouTube channel នេះគឺជា YouTube channel ថ្មីណាខ្ញុំធ្វើការបង្កើតនេះ create វីដេអូឬក៏យើងចូលទៅកាន់មេថា YouTube
creator dương máu nè anh ấy cứ chia sẻ thầm mày nhá nhầm đã thá 1 million kit là 1 million kit song ok play các bạn đã play đó 1 million kit play ok hay những create channel ok hay thử cái upload nó video dương để download mình máu thì thử cái upload nếu như đồ video download mình cứ này the wheel on the bus chẳng biết mình tầm hôm đọc một mùi mê của bài cho những upload cho máu hay dân tôi bật click nè nhưng ai đôi cho nó chưa thích nhá the wheel on the bus song nè nè đã chế máu kit song ok rồi còn nhận đã chế muốn ấm chế các bạn này ok chắc như copy anh đã đôi description thì máu nhưng ai cần nế dân xe description thì máu nhưng ai sẽ xe được chỉ chùm hiểu việc pin của bạn này nè là dân khỏi nạn take ai về phơ ca rank là keyword ấy là toàn miền ấy chẳng thế dân khỏi đặt bản năng thế nói dân ai đặt mùi mùi sống đấy dân ai đặt kit song đặt pin hay the wheel on the bus anh đặt pin bàn đài nữa ok chẳng lại nếu dân đặt play đi nếu dân đặt play đặt kit song ok create new hay dân create playlist nếu các bạn cần playlist thì bạn playlist mới hay những bạn chọn đòn trước hay những bạn thực ra public tôi public hay những thực ra ở việt rồng chăm hoặc là rồi phải rồi public tham đòn tóm lại những thực ra share tài khoản facebook đã mình tụm hôm ở việt thôm thôm mà tham này đó cho những ai cho recommend ở đây cho tài khoản blog phần nhóm tích này cho blog phần nhóm á nó lại blog nó cứ miền anh này icon muối hay là size bar nữa banner nó nhưng chọn lựa via máu via liên tục can cái lại tùy tăng được bỏ Facebook bằng cả là ai với thùng thùng bán nữa non tiếp ok vì cho tất cả developer tại mặt đòn trong một tập biển đi ở thừa cả upload job nên thừa cả copy liên video xong rồi chạm sân chẳng vì thì nếu dương mình thả ra public bán nè dương ai đồ tham này bán nữa tham này lấy của bạn đấy public này bên public tới video nó lại chỉ là bỏ dương đây ai khi ăn ở nhà ở dương ở ruộng lối bàn đó cứ ở bên cho copy đại thì cái lại nhà cái tiêu comment rằng sẽ những copy là liên năng tự đặt không này ở xong tố một lần copy dương từ edition này cái lại advanced thiên này nó lại từ đỏ để tránh nhá đỏ tránh hay từ carousel lắng vĩnh hay chấm copy ở đấy tớ pha cho tớ khăn cái lại developer nắng này máu pha với cháu hay như đã đi bạc đi bạc hay là nó chơi lại fred nè nhiều ní ok chạy hay nhưng chạy script again nè chạy mà đón mà bảo tranh tết chạy video mà tranh mà đón ok tranh làm mà đón nè hay như cho tớ khăn nhưng mơ tớ khăn youtube phải dừng nè nhưng cho tớ khăn youtube studio phải dừng nông cơ sẽ dùng phải dùng dùng cho tất cả cái này nè ok I got it vốn này chưa chuẩn nào thầm mày nè nhưng cho tất cả cái này nhà video này mình chọn copyright thằng đó nè nó khởi cứ ai dùng pra ban hay ai cho tất cả chạy mơ cái này nhà cái editor studio này cái chân này skip với cháu nhưng cho này nè khởi admin ấy thằng đó admin chọn policy ấy thằng đó cứ dùng ai dùng video nó màu pho hay ai dùng chạy play ấy của bạn tạm chặt dường nè hay dùng ai share dùng click lưu môi máu dùng click play nè hay description dùng ai cài bàn đi dùng ai sell to play đi dùng bán nè mình lựa job mình dùng sell bao tiền hay thằng nào dùng ai design lại thằng mày các bạn nè hay cái này cứ dùng vô pick point and block đấy các bạn này nè pick point and block đấy bị chom nặng ngon đây cái thời đây ok hay việc mình end screen đấy bởi dùng tâm tầm miền video tầm mùi nè hay mình card miền ấy cứ toàn miền này ok
hay cái dương vô ai vô channel năng nè channel năng ở đây nè channel năng end screen nè dương chơi end screen này end screen này dương ai đồ thà dương sôi nè dương thà dương sôi channel và kêu mùi máu nè nè khá thoi nhé dương ai copy nè à link năng nó bị sinh ra do là thay video năng lõi được video phải dựng năng được channel một chữ lõi dựng ai copy máu copy u cục chùa ở đây hãy tức lại nhà nắng lại nhà end screen nắng cứ dựng cho end screen chạy add playlist hãy dựng đã choose và ta dựng đã lại nè nè cho mà tại mà đòn nè cứ dựng mẹ tha bị chào no playlist rồi gọi vô mình tham mình bị cháo cái hai thay vô bị tàu xây mà đã được nông bị tàu phải dừng đi á là chỉ là xây cái gì như cái vô chỉ là xây nhưng mà đã thay mà đòn u tàu thay dương miên xây tiền á u tàu thay dương châu chỉ là và còn nắng rồi coi chỉ là phải dương mới tiền hay dương thừa cari comment dương vô bị tàu đang máu xây vô bị tàu nắng cho video nắng cứ dùng vô copy URL nè copy URL mà đặt nó cái nòng cái lại add screen nè nè dùng playlist mà dùng choose playlist và ta dùng đặt thả URL dùng cái add mà nè dùng đặt cho tầm đó nè self ok hay cái lại description nè description nó dùng ai copy nè ok copy nè máu copy description phải dùng năng mới tiện mà đã cho hôm nay đài nè mình đã cho mà recommend ok dùng self chẳng nập đài video phải dùng năng cần được ra mình vừa cần ra bây giờ play tới bây giờ cho recommend năng tới tầm đòn nè dùng play chẳng lại description nó bị chênh mà tặng on nè ok mà tặng on chắc mình là cái nắp video phải dưỡng rồi nè bỏ tiền chẳng bà mơ mình bạn nè chạy mơ tới cứ video nó bỏ tiền nè thưa tại mà đòn chắc cứ dưỡng ai nó bây giờ dưỡng crop chấm nón subscribe rồi có chấm nón máu cứ dưỡng ai rút lưới ban chấm nón video tại mà đòn ok nghĩ sâu mình tên nè ok chắc nhân thưa ca bạn đăng tế nấy cái này enable nấy cứ YouTube partner program cứ thưa cả pro no countries and tập ai thưa cả verify ban đại rồi lỗi ban chắc như cho thưa cả nội ban vốn nên chỉ là thưa mày đâu bị cam bị chia dân tới chia là cái nào bỏ tế với USA này United States ok a yang self yang cho tôi can factor and status ni status and factor cứ cái này ai enable ban na ni enable become partner program enable more time to add chứ enable mà chúng mơ ni ok nên chắc cái này nếu dùng bài end of boy của bán này bộ dùng ở toàn cục coca kê nè nè apply for monetization nhưng account status monetize is not end of boy you can apply end of boy nó any time nè chắc dùng bài end of boy này bên nè cứ dùng tụ cho thông nào trên tất cả lại channel nè chắc dùng rung trăm là hỗ trợ coca kê bốn bốn máu nè bốn subscribe tại vì dùng tư phứ cái này nè thử verify vía đã lấy tù xa mắt nằm bây vô code nằm bây ai vô post ban nằm bây vô code ok hay dùng toàn thừa tế dùng tập năng tập bàn này, cứ dùng ai miền channel mỗi hay dùng miền video là dùng download máu tại cửa ở chỗ copy đẹp tặng hay ngày cái đó dùng ai miền nào cash nợ ro chấm nấu bàn pi video nông phong này, bộ video nó cứ mình miền copy đại, bộ cái anh ấy nhá, ai dùng vô một port to tiền đòi mình cho copy đại tặng ok, ở con channel là cái nào nên chặt với, hay bản thân như này ở chặt thọ được gọi ở miền tây là thọ đấy, nhà nói còn download pi YouTube một bên, vô một port lang bên cứ nào này ai rồi lấy bàn cho mình việc bàn tầm đòn ok complete sit subscribe đồng bài bàn nào video bằng to bằng to hay nâng đôi chia chạy chia thay thay được có bật vì sao thay thay để nhóm chạy tầm đây tầm căn mật ở này ở con trang xem thay nó này nâng thừa bán cứ
និយាយរួមទៅគឺយើងផុសវីដេអូនិងរកលុយវីដេអូហ្នឹងដោយមិនបាច់ចំណាយពេលទៅថតវីដេអូឬក៏កាត់តអីទាំងអស់គឺយើងគ្រាន់តែដោនឡូតមកផុសឡើងវិញគឺអាចរកលុយបានតែម្ដងហើយតែចាំថាវាមិនមាន copyright អីទាំងអស់ទោះបីអារីគេថាគណៈ creative comment ហ្នឹងវាអត់វាមានដាក់វាគេអនុញ្ញាតមែនតែខ្លះមាន copyright យើងគ្រាន់តែលុបវាចោលទៅគឺយើងយកអ្វីដែលអត់មាន copyright មកគឺយើងអាចរកលុយបានពីវាហើយណាខ្ញុំបញ្ជាក់ថាឡើងវិញអ្នកខ្លះថាកន្លែងពាក្យថា creative comment ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចនេះកន្លែងយើងចូលកន្លែងនេះយើង edit មកនេះ line setting នេះ advanced setting នេះនេះយើងដាក់ line នេះ creative command ok អាចគេ download ពីយើងតទៀតបានអញ្ចឹងគឺគេអាច download ទៅគឺយើងអត់មាន copyright content អីទេគឺយើងអាចប្រើបានហើយកន្លែងឲ្យ default តែម្ដងយើងចូលកន្លែងនេះ line channel នេះហើយចូល advanced ហើយចូលកន្លែងនេះនៅឃើញឲ្យសំទោស default upload សំទោស default uploadfor upload នឹងគឺកន្លែងនេះអា license នេះអញ្ចឹងយើងចដោទៅជា creative command វិញយើង sell មកអញ្ចឹងនៅពេលវីដេអូដែលយើងផុសទាំងអស់ខ្លាយជា creative command ទាំងអស់អញ្ចឹងគឺគេអាចយកវីដេអូយើងតទៅបានអ្នកខ្លះអត់តន់បានដោអាហ្នឹងគាត់យកអា creative command វីដេអូគេមកផុសហើយគាត់ដាក់ public ពេលខ្លះ YouTube ក៏អត់ approve ដែរអញ្ចឹងតើតែគាត់យកផុសគេ creative command គាត់មកផុសនៅក្នុងពួកគាត់ហ្នឹងគាត់ដោទៅជា creative command ដែរនេះជាចំណុចដែរអ្នកនរត្រូវចាំណាโอเคតែប៉ុណ្ណឹងទេអរគុណច្រើនសូមអ្នកនរនឹងពេញចិត្តនឹងជួបជ័យទាំងអស់គ្នាបាយបាយកុំភ្លេច subscribe ណាអរគុណជម្រាបលា